Dima datang palangka tu, asalnyo, a tujuannyo. Tu masih ndak berkembang sampai kini tu, palangka tu. Kalau palangkahan tu dima datangnyo, tantu di niniak muyang kito. Artinyo tujuan tu tantu untuk, artinyo untuk mancari kebaikan. Di mana kok umpamo, contoh saya takah tadi, kok mancari, mangali pondasi, iya, yang pertamo. Yang kaduo, untuk mancari seseorang. Iya. Yang katigo, untuk maminta piutang. Iya. Ciek lai nan kaampek untuk mancari alek baralek. Itu kegunaannyo, supayo alek awak tu aman dan, apa tu, aman dan tertib. Di mana indak ado kekacauan di dalam alek. Iya. Artinyo alek awak tu, insya Allah, mudah-mudahan lancar. Lancar. Iya. Jadi, alang-alangan di tangan tu, kalau kadang-kadang ndak dicari ari ko, kadang-kadang hujan, urang ndak tibo. Jadi, kalau ndak dicari ari urang ndak tibo, ado yang tu berantakan. Jika mangko itulah mangko paguno palangkahan koko untuk dipelajari, untuk sampai seterusnya. Jadi, contoh tadi dibaco, umpamo ado kepeang di seseorang, umpamo kan. Tiok di anu ndak ado doh, tiok dimintak ndak ado. Itulah mangko dicari, kok ndak ado dek awak, tantu dimintak ka nan lain. Baa caro jam bara awak bisa mamintak pitih awak ka sinan tu, mangko bisa kalua. Bisa kalua. Ha. Itulah, ha, dicari lah dek seseorang tadi. Itulah barangkek lah itu. Kalau barangkek iko, mungkin iko banyak jo basobok mah. Tapi kok lain nah, umpamo ndak ado nah, tapi ado nak ado bisa pajanjian. Itulah guno itu tu. Oh, samolah jo anu awak tadi, itu awak manggali pondasi tadi. Iya. Kalau ndak ado dicari palangkah tadi dah, kadang-kadang rumah awak tu balangkot, bisa ndak bisa anu, bisa ndak bisa awak munyi sampai sudah. Kadang-kadang ndak bisa sampai sudah. Masih berkembang ndak palangkah tu di daerah awak? Berkembang lah. Berkembang sampai saat ini. Sampai kini. Iya. Berkembang. Berkembang ya, Pak, ya. Sabab bak kecek tadi, anan apo ko tantu turun temurun sampai di awak, artinyo ka ado urang batanyo, artinyo tantu bisa saketek-saketek nan mano ado tu. Iya. Jadi, baik pun ajolah macam apo kan wajib diturunkan. Tapi untuk karibuak apo tu ndak mungkin. Iya. Ha, sabab dalam kato guru awak, bisuak untuk perkembangan dia, untuk nan kenek, tolonglah anu. Iya. Ya, sampai saat kini, Pak, nak kan Apak ngecek kan berkembang. Ka sia-sia sajo, Pak, turun palangkah, tentang palangkah tu. Kalau nan palangkahan ko diturun, mungkin alun ado untuk anu dah, untuk anu apo, untuk mamanyak. Untuk mamanyak, iya. Mano ado yo untuk kamanakan tu banyak. Baru kamanakan tu, ya, Pak. Berarti kamanakan tu yang meneruskan nanti. Ah, inyo lah kamanakan nanti. Kalau seandainyo awak ndak ado, tu inyo lah kamanakan. Apo juo nan diagiah ka nyo, tu urang ka nyo ka batanyo nanti lai. Jadi, kalau arti mano, kalau kini lai, dek karano awak lah batu, lah diturunkannyo sado, tantu urang tu lah fokus lah batanyo ka inyo lah. Ka kamanakan tadi lai. Sejauh ko dapek ndak, kan lah Pak turun tu ka kamanakan Pak tu. Masih ado ndak, masih banyak ndak urang tu mau pai manuju ka kamanakan Apak tu tentang palangkahan, batanyo tentang palangkahan tu? Tapi, satahu Pak kini tu. Tapi sampai patang ko ado lah, untuk, kalau ado ndak salah, ado murid 18 lah. Palangkahan tu kan terdiri dari macam-macam itu. Mau dia bulan bayi, untuk manggali rumah, untuk baralek. Untuk baralek. Lah turun tu ndak seluruhnyo yang ilmu Apak tu ka kamanakan Apak? Alah, alah, kiro-kiro lah, kiro-kiro lah. Lah, ya, ya. Ha, jadi kalau untuk anu, lah bisa inyo manaruihan apo mah. Cuman walaupun takah tu, nan iyo ko guru nak surang dah ko. Di mana ya, Pak, dah masih berkembang lah palangkahan tu di daerah awak, kan, Pak, ya? Berkembang lah. Berkembang, Pak, ya, ya. Kalau lai, apo namo tu, kalau lai iduik jo manusia yang banyak ko, apo namo, satria ko, ya, mungkin berkembang sampai bilo tu. Sedangkan sampai ka Wali Songo samo, nah, itu jo palangkahannyo, sampai ka Pasaman, itu jo. Ado ndak masyarakat ndak manggunakan palangkahan tu, Pak? Kalau salamo kini ado ciek-ciek. Ado ciek-ciek. Tapi pamakaian tu babeda-beda. Kadang-kadang jalannyo babeda. Kalau nan labiah ko, samo nan di awak kecek-an tadi, takah nan di Nan dicak apo ibu tadi? Iya. Contoh nan di Pasaman, samo. Samo. Arti se-Sumatera Barat awak mungkin samo. Ado juo perbedaannyo takah di, apo tadi, Bu? Nan di dosen apo tadi? Oh, jadi Lading Sangka. Sangka. Itu babeda lo, bukan anu aponyo tu. Itu mancaliak ari, bisa ndak hujan, bisa ndak diantian. Itunyo tu, ndak bisa tu. Itu tu bukan diantian ndak. Ndak diantian hujan mah, bisa manusia mantian. Dalam sehari itu bagi limo hujan. Antara 12 jam tu dibagi dapek 2 jam koma 40 lah. Iya. Berarti sesuai cerita Pak tadi, kalau palangkahan awak tadi tu seharusnya yang dapek yang baiknyo, kalau misalnya awak mangantak rumah, rumah ibarat, dapek mode buruang titiran tu ancak berarti tu. Iyo, arti bana. Kalau nan tadi tu lah pamacahan di siko tu lah aluih, lah paliang aluih tu. Oh. Lah pacahan di siko kalau mancari jo jamnyo tadi, itulah paliang sulik. Paliang sulik. Paliang sulik. Arti bana, sadangkan ado patang ko urang maliek rumah mah. Ndak bisa sadang sahari mancari dah. Bilo waktu nan capek, bilo waktu nan tapek, dan bilo ari nan rancak. Dapek ari rancak, waktu nan ado. Cuma ado ari rancak umpamo kini kan, ari rancak untuak contoh, ari Kamih rancak gitu ah. Oh, jo bulan rancak lah. Tapi jo jam ndak bisa bagi lah. Urang maliek parumahan tu pagi, urang tibo mah, ndak bisa bagi lah. Dapek jam luhua beko. Ah, itu nan paliang sulik. Itu nan paliang sulik. Di pacahan itulah pacahan koko. Itu nan paliang sulik. Awak nan bisa manarang takah tu. Ya, jadi inti bana capak enak dalam paparan Pak tadi tu, yang namo palangkahan tadi tu, awak mancari waktu dari 12 jam dibagi limo, beko awak mangituang langkah-langkah awak amal yang baik beko. Iya. Untuk turun. Kan berarti di situ bana, ya. Iya. Ajuan awak untuk palangkahan ko. Jadi, kalau dibaco lo tadi untuk mancari apo tadi, inti tadi tu, dibaco payah, paliang sulik murah. Paham, paham, paham. Kalau lah kejam tadi tu kan ya, Pak. Artinyo cuman awak mancaliak, misalkan rencana awak di bulan Bulek, caliak lah bulan Maret, beko caliak tanggal, tanggal Arab. Tanggal Arab tu dicaliak lo di bawahnyo weton atau wagenyo kan, atau situ itu dasar hitungannyo kan. Jadi, kalau untuk, apo namo, untuk tadi kan yang sulik tu. Ya. Ya. Untuk umpamo untuk minta utang. Ya. Itu kan ndak ado terjadi seluruh Malaysia tu. Ndak. Ciek-ciek dalam 1000 mungkin ado ciek. Ya. Jadi kalau untuk mancari ari baiak untuk ari baralek, atau untuk mancari apo tadi, kalau untuk mancari apo tu, itu paliang sulik. Paliang sulik. Kalau dirinci, ndak bisa, ndak bisa sadang 2 hari dah mancari. Tapi kalau mancari hari bisa. Yo mancari, kalau mancari. Misal kayak awak ka baralek. Awak kan yang paling banyak kan baralek. Kalau baralek, di siap, di apo tadi lah. Itu lun ganjia jo genap tu. Ah, artinyo, kalau awak pecah tu lah. Kalau untuk baralek, umpamo, mulai 9 sampai 11. Beko sampai 22, 22, tekan 20, itu nan ka diambiak. Di artinyo ndak anu alek awak, ado labiah artinyo. Dari Hijriah tadi, ya? Ah, iyo. Samo takah 11, 11 dibagi ampek, balabiah ciek. 10 dibagi ampek lah. Itu labiah duo. Labiah duo. Oh, kalau misalnya 10 bagi ampek, sebenarnya kan 2,5 tu, Mak. Tu bisa tu doh, yo. Ndak. Bisa. Labiah, labiah kan bisa, kan bisa. Berarti kalau 10 bagi ampek, oh, 8 bagi ampek, 2, labiah 2. Dibagi ampek abih 2,5 gitu, ndak bisa lah. Ndak, maksudnya nan balabiah duo tu ya. Baduo tu, duo tu yang ka dicari. Nah, duo, nan duo tu, labiah duo tu untuk awak. Untuk awak asli. Jadi, hitungannyo musti harus balabiah lah, Pak, ya. Iyo. Jan sampai kurang, jan sampai kurang. Kalau siko, itu berarti dia, iya, itu berarti kan, iya. Tu peh, peh. Iya, peh lah awak dia. Makna dari baralek tu kada barazaki awak, Pak, ya. Kalau yang pas tu contohnya model ma? Yo, arti kalau pas tu, tu pas-pas ya awak. Ndak, maksudnya contohnya kalau kayak tadi kan 22 dibagi ampek, balabiah duo. Yo, contoh kalau contoh. Palangka tu ndak ada kompensasi, ndak model ambo ko batanyo ka Pak. Setelah ambo batanyo tu, ado urang tu merupakan malin balantoa aja tando tu ndak. Aponyo? Imbalan jasa, kalau urang tu batanyo, ado ko sedekah ko apo ko. Imbalan itu nan partamo sakali ado syarat. Betul. Umpamo syarat tu, kalau urang manuntuik, samo urang manuntuik kaji, samo ka tuanku. Iyo. Ado pakai kain, ado pakai tando, pakai pirik atau pisau. Iyo. Beko tentang pribadi, beko kok-kok nan ditinggalnyo. Nah, setiap banyak kan. Itulah.